Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa afu anna wa anil muslimin wa qina wa iyyahum syarra masa'ibid dunya waddin. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir bil kitabi basari washrah bihi sadri wasta'mil bihi badani wa adlik bihi lisani wa qawwi bihi janani wa asri bihi fahmi wa qawwi bihi azmi bihawlika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Fadlul Rasulina wa Habibina wa Syafi'ina Rasulina wa Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa biyati wa ali baiti summa ila ruhi al-mursalin wa Isa wa ila ruhi al-faqih al-muqaddam Muhammad bin Ali ba'li wa sallim wa furi wa jimisatna Ali ba'li wa sallim wa bihim summa ila ruhi al-abi wa rahman al-atas wa talamid al-habib wa Abdullah bin Ali Muhammad al-Haddad wal habib Ahmad bin Asal al-Atas summa ila ruhi Syekh Ali bin Abdullah Baros ثم إلى روح مشايخنا ولآبائنا وأمهاتنا وإلى روح صاحب هذا الكتاب الإمام النووي رحمه تعالى ويغفر الله ويرحمه ويولي درجات في الجنة ويكسر الصفات والأحساب الذين ينفعون بهم ويدعلنا بركاته وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم والفاتحة بالقبول والتميم السؤال ومأمون سنة شام ظاهر وبدء في تيمة الآخرة أنه ينور قلوبنا وقوالبكم على الهدى والتقى والعفو والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بالله والامتحان بحق السيد ولدي عدنان ولا كل نية صالح ولا معنى وسلفنا صالح سر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu al-Imam Zakaria Yahya an-Nawawi fi kitabih Riyadhus Shalihin rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bi ulumikum fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ashahal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bi sanadil muttasil ila Imam Nawawi ila anqala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma ij'al rizqa ali Muhammad qutan muttafaqun alaih. Qala ahlul lughah wal gharib makna qutan ay ma yasuddur ramak. Wa Nabi Hurairah diceritakan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma Allah ij'al mungkin dadekake tuan rezeki ali Muhammad ing rezekine keluargane Kanjeng Nabi Muhammad utan ing panganan kekuatan muttafaqun alaih. Utawi iku hadis disepakati Al-Bukhari wa Muslim. Qala ngucap sapa ahlul lughah wal gharib lan ahlu kalam. Gharib iku kalimat sing jarang dirungokno atau jarang dienggo. Mana kutan utai manane lafat kutan aima yasuddu tegese aima tegese barang yasuddu buntoni apa ma'arra maka ing ruh kudungane Kanjeng Nabi Muhammad. Kanggo sapa kang keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sampai anak cucune didongakno karo Kanjeng Nabi Muhammad. Supaya apa? Supaya rezekine keluargane Kanjeng Nabi Muhammad itu apa hutan, jadi
sekiranya iku cukup kanggo kekuatan fisike keluargane Kanjeng Nabi Muhammad. Yang penting cukup ya. Jadi hadis di kuno la yunafi al-ghina. Ya, hadis tersebut itu tidak bertentangan bahwasanya Rasulullah itu mendoakan untuk kaya, itu enggak. Tapi Rasulullah di situ doanya untuk apa? Yas'alul kifayah. Di Rasulullah itu berdoa seperti itu, minta untuk apa? Minta untuk kecukupan. Makanya disebutkan rizqa ali Muhammad kutan. Itu doanya. Jadi walaupun cukup di situ tidak bertentangan bahwasanya diperbolehkan untuk kaya asalkan kaya tersebut dari halal. Itu doanya Nabi Muhammad. Fabi ilaihi qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Abu Hurairah nah ini cerita gitu buat ceritanya ini. Di anak hadis cerita anak kaya iku mau mesti ana hikmah. Jadi penting kita itu belajar hikam, ya belajar hikmah. Atau apa toko cerita, toko hadis. Jadi kita itu nalikane ngerti cerita, ya itu aja didelok toko zahir itu. Tapi kita itu kudu iso jupuk hikmah ilmu sing teko cerita iku mau. Iya gak cuma dirungokno tok. Di kuno kudu ana hikam. Jadi kayak hikmah-hikmah yang perlu kita ambil di kuno. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala, "Wallahi demi Allah, alladzi tumidat la ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illa huwa kejaba Gusti Allah." Ing kuntu lamun ana sapa ingsun iku la a'tamidu iku nyekti nempel no sapa ingsun utawa nyandar sapa ingsun bikabidi kelawan ati ingsun alal ardi ing atase bumi minal ju'i krana arai lesu utawa luwe. Fa ini jadi Abu Hurairah itu dalam keadaan luwe betul itu. Fa ini saat temen ingsun kuntu ana sapa ingsun tegese Abu Hurairah ini la asyaddu misalnya apa asyaddu apa asuddu ini dibaca tumah la asyaddu iku nalekake ingsun al hajara ing watu ala batni ing atase weteng ingsun minal ju'i krana arai luwe sampai ditalaini di madarani Abu Hurairah itu ditalaini taline iku mau anak watune sebab apa sebab nahan luwe walakat keatulan teman-teman lungguh sapa ingsun yauman ing dalam siji dina ala tariqihi ing atase dalane sahabat alladzi rubani wong yakhrujuna kang metu sapa alladzina minhu saking ju pamarama kalewatan bi kelawan ingsun sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Patabat sama mangko mesem sapa kanjeng Nabi. Ina ra'a nalikane ningali sapa kanjeng Nabi ni ing ingsun. Wa rafalan perso sapa kanjeng Nabi maing barang. Anisaman fi apa fiya. Kana tasite. Biwajhi kang tetep ing dalem wajah ingsun. Pama fi nafsi pamalan barang fi nafsi kang tetep ing dalem awak ingsun. Di Abu Hurairah itu pernah lungguh mari ngono karo sahabat ngono ya. Jadi Rasulullah lewat di kono. Dan nalikane Rasulullah lewat iku mau perso keadaane tingkai Abu Hurairah itu piye ngerti. Jadi perso Rasulullah keadaane Abu Hurairah. Ketika seperti itu Rasulullah tersenyum. Setelah perso keadaannya Abu Hurairah kayak ngono mau nahan luwi. Sabar nalikane luwi. Abu Hurairah. Tumakala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abahir. Oh Abu Hurairah.
Qultu matur sapa ingsun labbaika ya Rasulullah. Labbaika natepi ngepekti kawula ya Rasulullah. Oh Rasulullah. Jadi labbaika tak terangno labbaika iku kanggo jawab panggilan iku labbaik. Ya, biasanya yang paling banyak itu pakai labbaik bukan na'am. Kalau labbaik itu jawaban yang dalam keadaan gembira atau senang. Itu labbaik. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi ilahak nusula sira wa madolan nerusaken udalan sapa Kanjeng Nabi fattaba'tu mangka ngenut gureni sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi pada kala mangka mancing sapa Kanjeng Nabi pasta'dzana mangka amri idin sapa Kanjeng Nabi faudina mangka din idin li tetep kudu ingsun pada kaltu mangka mlebu sapa ingsun pawajada mangka tinemu sapa Kanjeng Nabi labanan ing kuwan utawa susu pika dahina ing dalem wadah. Pakala maka matur sapa Kanjeng Nabi min aina hadzal laban min aina iku saking endi hadzal labanu utawi iki kuwan. Qalu matur sapa sahabat ahda paring hadiah ku ing laban laka maring sikok melaka maring tuan fulan sapa fulan au fulanah utawa fulanah. Kala matur sapa Kanjeng Nabi Abahir Abu Hurairah nalikane Rasulullah itu mau ngajak Abu Hurairah mari oleh susu tak wadah tak itu kok di susu iki jawabnya teko fulan. Terus Abu Hurairah itu ditimbali Kanjeng Nabi diutus apa lah ya. Qultu matur sapa ingsun tegese Abu Hurairah labbaika ya Rasulullah. Qala dawu sapa Rasulullah ilhaq nusula sira utawa tenemu sira ila ahli sufah maring ahli sufah. Fatu ngundang sira ing ahli sufah li krana ingsun. Jadi ya oleh hadiah tak wadah susu, misalnya air susu itu mau tak wadah. Jadi Rasulullah itu oleh sesuatu pemberian, oleh pemberian pasti Rasulullah itu ingat dengan ashabus sufah keluarganya juga itu Rasulullah nggak pernah menyimpan itu Rasulullah. Jika adanya seperti dapat air susu sama Abu Hurairah itu yang apa istilahnya ketika dapat susu itu. Akhirnya Abu Hurairah itu disuruh manggil siapa? Manggil ahli sufah. Kira-kira sekitar 70 orang. Kala dawu sapa Abu Hurairah. Wa ahli sufah tawi ahli sufah iku adiyabul Islam. Iku pira-pira dayuhi Islam. La ya'wuna. Orang ngungsi sapa ahli sufah. Ala ahli ing atase ahli wala malinal ora pondok wala ala hadin lan ora ing atase wong suwiji. Pakana lan ana sapa Kanjeng Nabi ida atatuhu nalikane teko hu ing Kanjeng Nabi apa sedekatun apa sedekah bahasa ngutus pihak kelawan sedekah ilaihim maring ashabus sufah. Walam yatanawalan ora dahar sapa Kanjeng Nabi minha saking sedekah sayan ing suci-suci. Jadi Kanjeng Nabi itu nalikane oleh sedekah ya, Kanjeng Nabi mesti ngundang ashabus sufah. Jadi Kanjeng Nabi gak pernah dahar toko sedekah. Hukumi sedekah kangkem Kanjeng Nabi itu hukumnya haram. Jadi gak boleh Kanjeng Nabi sampai Bani Hasyim dan Muthalib itu gak boleh menerima sedekah. Mestinya pas sedekah yang wajib itu nggak boleh. Sebab Rasulullah itu ketika dapat harta rampasan atau ghanimah itu dapat khumusul khumus, seperlimanya seperlima, banyak itu. Itu Rasulullah makanya dilarang
Jadi keluarganya Rasulullah itu mendapatkan sedekah yang wajib. Kenapa tadi itu alasannya? Ketika perang mendapatkan ghanimah, bagiannya Rasulullah itu banyak. Makanya dilarang apa? Dilarang dapat sedekah yang wajib. Kan sedekah yang wajib itu bagi orang-orang yang fakir miskin. Atau istilahnya sedekah itu hal yang jelek, maka dikasihkan kepada fakir miskin. Tapi kalau Rasulullah itu dapat hadiah, pasti Rasulullah juga ikut memakan tersebut. Begitu juga para ahli sufah itu diajak. Ya. Baida atat lain dalam nalikan teka yang kanjeng Nabi apa hadiah dan apa hadiah. Arsalah ngutus sapa kanjeng Nabi ilaihim maring ashabu sufah. Wa asabalan kenani sapa kanjeng Nabi minha saking hadiah. Di Rasulullah itu kerso dahar teko hadiah. Jadi laban utawa susu itu mau teko hadiah. Jadi Rasulullah itu kerso dah apa ngunjuk laban iku mau karo ashabu sufah. Wa asyrakalan nyekutake sapa kanjeng Nabi hum ing ashab fiha ing dalam hadiah. Ikut andil kanjeng Nabi iku mau. Pasaa pasaani merhate apa merhatekno ing ingsun zalika apa mengkuno kaulun nabi. Fakultu maka matur sapa ingsun wa ma iku apa hadal laban utawi iki pawan fi ahli sufah ing dalam ahli sufah. Kuntu ana sapa ingsun ku ahakku iku luweh ngahaki sapa ingsun an usi pengin to merkoleh sapa ingsun min hadal laban saking ikilah kuan syarbatan ing sak umbenan atakawa ngalapi kuatan sapa ingsun biha kelawan syarbah. Faida jauh mengenal nalikane teko sapa alu subah wa amaran perintah sapa kanjeng Nabi ni ing ingsun fakuntu mangko ana sapa ingsun ana iku tawi ingsun atim iku paring sapa ingsun hum ing ahlu subah. Wa ma lan ora parek-parek apa kelakuan ayya plugo ing toto moko ni maring ingsun ni ing ingsun min hadal laban saking ikilah kuwan. Walam yakun lan ora apa minta atillahi saking taat maring Allah wa taat Rasulillah lan taat maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Araan apa buddun apa semuki. Pada itu maka nekani sapa ingsun hum ing ahli sufah. Pada itu maka ngundang sapa ingsun hum ing ahli sufah fa akbalu maka madhep sapa ahli sufah. Wastadanu lan amri idin sapa ahli sufah fa adina maka ngidini sapa kanjeng Nabi lahum maring ahli sufah. Fa akhadu maka ngalap sapa ahli sufah majalisahum enggon lungguhi ahli sufah. Minal baiti saking omah. Matur sapa kanjeng Nabi ya abahihu Abu Hurairah. Qultu matur sapa ingsun labbaika ya Rasulullah. Qala dawu sapa kanjeng Nabi khud ngalapo sira. Fa'ati mangka paring sira hum ing ahli sufa. Fa akhadtu mangka ngalap sapa ingsun al-qadaha ing wadah. Tegese wadah sing ana susune iku mau sing oleh hadiah iku mau. Pajal mangko ndadekake sapa ingsun atihi paring sapa ingsun ku ing laban ar-rajula ing wong lanang tegese teko ahli sufah iku mau. Paya serabu mangko ngunjuk sapa ar-rajulu hatta yarwi sehingga seger sapa ar-rajul. Sumaya rutun nuli balekake sapa ar-rajulu alayya ing atase ingsun al-qadaha ing wadah. Pakhat tu mangko ngalap sapa ingsun al-qadaha ing wadah. Pajal tu mangko ndadekake sapa ingsun otihim paring sapa ingsun ku ing laban ar-rajula ing wong lanang. Faya syarabu hatta yarwi summa yarudu alayya al-qadah fa utihi ar-rajula. Faya syarabu hatta yarwi. Hampir lagi bolak balik. Summa yarudu nuli balikake ala yang desnal qadah ing qadah. Hatta intaha itu sehingga rampung sapa ingsun
ilan nabi maring kanjeng nabi. Ashabu sufa anak pira anak 70 sampai 70 sampai teka kanjeng nabi. Wakat rawiya lan teman-teman seger apa al kaum sapa kaum kulluhum ya sekabiyane al kaum. Jadi wis kabeh kebagian seger kabeh mari ngunjuk bawa banyu susu. Fahada mangka ngalap sapa kanjeng nabi al qadah ing wadah. Fawada mangka nyelek sapa kanjeng nabi ing al qadah ala yati ing atase astane kanjeng nabi. Panadara mangka ningali sapa kanjeng nabi ilaya maring ingsun tegese Abu Hurairah. Kata sama mongko mesem sapa kanjeng Nabi. Pakala mongko matur sapa kanjeng Nabi Abahir hu Abu Hurairah. Untuk matur sapa ingsun labbaika ya Rasulullah. Kala matur sapa kanjeng Nabi. Bagi itu ana wa anta. Bagi itu tetep karen ingsun ana hiya ingsun wa anta lan sira. Kare aku karo awakmu. Kultu matur sapa ingsun sadaqta bener Tuhan ya Rasulullah Rasulullah. Kala dawu sapa kanjeng Nabi ukut lungguh sira fashrab ngombe sira. Pakado mangka lungguh sapa ingsun fasyaribtu mangka ngombe sapa ingsun. Pakala mangka dawu sapa kanjeng Nabi isyrab ngombe sira. Fasyaribtu mangka ngombe sapa ingsun. Pamanzala mengkara kisir-kisir sapa kanjeng Nabi yaqulu dawu sapa kanjeng Nabi isyrab hatta qultu. Isyrab ing lafat isyrab. Hatta qultu sehingga matur sapa ingsun la walladzi ba'asaka bil haq. La ora walladzi temizat ba'asa ngutus sapa alladzi ka ing panjenengan bil haqi kelawan hak. La ajidu aratin sapa ingsun lahu maring Abu Hurairah maslakan ing panggonan lewat ay makanan yasniku fihi minni. Kala matur sapa kanjeng Nabi fa'arini merohana sirani ing ingsun. Fa'ata itu mangka baring sapa ingsun al-qadah ing wadah fahamida mangka muji sapa kanjeng Nabi Allah taala. Pasammalan maca bismillah sapa kanjeng Nabi wa syaribalan ngunjuk sapa kanjeng Nabi al-fadlata ing sisone bawan rawahul Bukhari. Ana cerita ke Abu Hurairah itu ya wis luwe. Terus diajak kanjeng Nabi ladalah ala hadiah tak wadah susu. Rasulullah nalikane oleh susu iku mau pasti eling karo Ashabus Suffah. Nah itu keadaan kanjeng Nabi. Jadi selalu ingat terhadap yang di sekelilingnya itu kanjeng Nabi. Selalu berbagi. Bagaimana tingkahnya Rasulullah, keadaannya bagaimana, selalu berbagi. Ketika Rasulullah lapar, ya para sahabat lapar. Ketika Rasulullah dapat makanan pasti ingat dengan ahlu suffah. Jadi di situ ketika Rasulullah itu mendapatkan air susu dengan Abu Hurairah itu berduaan itu. Jadi Abu Hurairah itu diperintah untuk apa? Untuk memanggil ahlu suffah supaya apa? Supaya meminum air susu yang diwadahi tersebut. Atau wadah kecil di situ wadahnya. Di Abu Hurairah itu matur. Wa bahadal laban fi ahli suffah. Untuk hak an usiba min hadal laban syarbatan ataqawwa biha. Jadi Abu Hurairah itu matur ya Rasulullah. Saya ini lebih berhak untuk meminumnya. Ya, yang dapat pertama atau awal mula ya kita. Ya, seharusnya saya yang lebih berhak untuk pertama kali minum air susu tersebut supaya saya itu kuat hilang hilang dari rasa lapar atau rasa haus. Itu yang dikatakan oleh Abu Hurairah. Kok enak menali supaya sing oleh aku karo kanjeng Nabi. Kok malah diutus utus ngundang ahlu sufa. Wong air susune iku saitik iki kerentek Abu Hurairah iku ngerti bahwasane air susune iku saitik mosok iso diunjuk karo ahlu sufa. Di perasaane iku enggak mungkin cukup banyu susu sakmono iku mah gak cukup. Tapi Abu Hurairah ingat di situ.
Jadi apa yang diperintahkan dari seorang guru, walaupun perasaan atau prasangka murid itu tidak benar menurut dia, ini tetap harus dilaksanakan. Seperti Abu Hurairah, dalam dirinya menyangka bahwasanya air susu tersebut tidak mungkin bisa diminum oleh 70 orang. Tapi perintahnya guru yaitu Rasulullah harus dilaksanakan. Walaupun menurut pandangan seorang murid itu jelek, pasti seorang guru itu pasti ada hal yang baik untuk dirinya. Ini yang pertama yang perlu kita ambil hikmahnya di situ. Nah, ketika diperintah seorang guru dilaksanakan. Jangan banyak alasan atau gosek-gosek atau wasilai anak alasannya akeh lah pokok ngundang ashabu sifat aku wae sing luwih berhak kok. Jadi seperti itu diusahakan. Jangan sampai menolak atau menyanggah perintah dari seorang guru. Jangan sampai. Jadi perintahnya seorang guru itu untuk kebaikan apa? Untuk kebaikan si murid. Seperti itu. Jadi memang keadaannya Rasulullah seperti itu. Takrimur Rasul al-fuqara min ashabi ba'tinaihi bihim. Jadi Rasulullah itu benar-benar memuliakan orang fakir, memuliakan para sahabatnya dalam keadaan lapar. Pasti ingat kalau kedapat minuman atau hadiah pasti ingat dengan ashabus ashab. Dari hadis itu hormatus sedekah ala nabi wa jawazul hadiyah. Kemudian disebutkan di situ di Abu Hurairah itu diutus Kanjeng Nabi piye gak piye tetap taat. Eling. Walam yakun min taatillah wa taatir Rasul tetap melaksanakan perintah Kanjeng Nabi apa ngutus ngundang ashabus sufa. Akhirnya diundang ashabus sufa. Kok kabeh ashabus sufa sekitar 70 orang. Lah, air susu satu wadah bisa enggak mencukupi 70 orang? Tapi di sini ada mukjizatnya Rasulullah. Yaitu apa? Taksirut ta'am, memperbanyak makanan yang sedikit. Kan enggak cuma di hadis ini kan ya. Kemarin juga pernah kan bahwasanya Rasulullah itu memperbanyak makanan. Bahwasanya Rasulullah kemarin kan ada di ketika perang apa itu? Di para sahabat bekalnya sedikit. Akhirnya dikumpulkan kemudian didoakan oleh kanjeng Nabi jadi banyak. Begitu juga apa kemarin itu bur atau gandum ya kan keluarganya yaitu Sayyidah Aisyah sampai berapa waktu itu banyak sekali waktunya padahal cuma berapa sok tapi mencukupi beberapa hari. Inilah mujizatnya Rasulullah memperbanyak makanan yang sedikit. Gak cuma satu waktu aja atau satu cerita aja atau kisah saja, tapi banyak kejadian seperti itu. Ini mujizatnya Rasulullah. Nah, ketika para sahabat itu datang, siapa yang dikasih pertama kali untuk meminum air susu tersebut? Kan Abu Hurairah. Ya Abu Hurairah ini kayak ngeresel loh istilahnya. Oleh pertama sing nemoni susu pertama itu ya aku kok malah ashabus sufa sing oleh ngombe pertama ya. Oleh pertama. Tapi kuasane Gusti Allah tetap ono ndek kono. Mujizate Kanjeng Nabi. Abu Hurairah diutus Kanjeng Nabi apa? Diutus wadah iku mos ngono susune tinggal kenapa ngaturno ashabus sufah. Jadi tiap satu orang itu dikasih apa wadah tadi itu untuk apa? Untuk minum sampai kenyang. Sampai ngerasa seger ashabus sufah itu sampai 70 orang muter. Jadi Abu Hurairah itu ya ngelungno terus. Sebab itu perintahnya Kanjeng Nabi. Jadi wis entek 70 ashabus sufah itu mau karek apa? Karek Abu Hurairah karo Kanjeng Nabi. Bagi itu ana wa anta iki karek aku karo awakmu karo wahai Abu Hurairah. Jadi apa? Kanjeng Nabi matur uqud fasal. Dari sini perintahnya Rasulullah apa? Wahai Abu Hurairah duduklah dan minum. Jadi ketika minum usahakan. Dari sini ketika minum diusahakan untuk apa? Harus apa? Harus duduk. Nah, ingat-ingat ketika minum dalam keadaan duduk. Ini perintahnya Kanjeng Nabi. Uqud fasal. Jadi ya,
Lah iso aja sampai ya nalikane ngombe iku dalam keadaan ngadeg ya ilek-ilek. Tapi lek mangan gak apa-apa. Ini hadis ke hadis ya, kebanyakan hadis itu perintahnya dalam keadaan minum itu harus duduk. Itu perintahnya Kanjeng Nabi. Ya, uqud fasyrab. Jadi istihbabul julus inda syurbi. Ada punya sunnah apa ketika minum itu dalam keadaan duduk. Jadi kalau bisa kalian itu ya, kalau di rumah atau di tempat yang lain atau di masjid ada air minum di situ, ya, ada air minum. Kalian kasih di samping air minum itu tempat duduk. Ya, dikasih apa tempat duduk supaya apa? Supaya orang yang ngambil air tadi itu ketika minum dalam keadaan apa? Dalam keadaan duduk. Itu baik untuk kesehatan pun juga baik. Ya, disebutkan di situ faqa'atu fasyarid. Jadi Kanjeng Nabi ngutus Abu Hurairah ngunjuk air susu itu mau. Sampai ping piro ae Abu Hurairah iku ngunjuk susu itu mau israf fasyarid. Pamazala yakul israf bolak-balik Kanjeng Nabi iku ngutus Abu Hurairah ngunjuk susu itu mau. Sampai Abu Hurairah iku matur apa? Ya Rasulullah ajitu lahu maslakan. Wis gak ono dalan kanggo susu iku mau lewat, wis gak ono, wis kewareken temenanan. Iku Abu Hurairah. Bola balik karo Kanjeng Nabi israf. Sampai gak ono dalan kanggo apa banyu susu iku mau lewat. Saking warake kelompokan. Akhirnya Pak Ari wis berene hari ini gorene tak istilahnya diunjuk karo kanjeng Nabi. Disebutkan di situ fa'ataitu al-qada fahimidahu wa ta'ala wa samma wa syariba al-fadlah. Di situ disebutkan bahwasanya ketika selesai minum ucapkan apa alhamdulillah. Jadi ketika mau minum ucapkan apa bismillah. Di sini disebutkan wasyaribah al-fadlah. Jadi Kanjeng Nabi itu ngunjuk sisane para sahabat ahlus sufah. Dari sini lihat dari sini bahwasanya ada anjuran ketika orang yang alim, orang yang ahli ilmu, orang yang saleh ya atau min auliya illah ketika minum air. Kalian minum bekas air tersebut nggak apa-apa atau bekas makanannya nggak apa-apa. Rasulullah sendiri itu minum air bekas atau air susu bekas dari siapa ahlus sufah, begitu juga Abu Hurairah. Itu Rasulullah sendiri yang seperti itu minum bekas susu yang pernah diminum oleh para sahabat ahlus sufah. Di dalilnya apa? Biasanya santri itu kan rebutan air yang pernah diminum oleh gurunya. Seperti ini Rasulullah pernah minum bekas air susunya dari para sahabat ahlus sufah. Tidak apa-apa. Ya nggak apa-apa seperti itu. Akan dianjurkan seperti itu. Ya. Semoga dapat berkah dari beliau. Di hadisnya seperti itu banyak cerita-cerita yang bikin sahabat itu keheranan. Atau dalam keadaan senang atau gembira. Antara ada hadis lagi membahas tentang apa? Bahas tentang makanan. Ada cerita antara sahabat itu diutus oleh Kanjeng Nabi. Akhirnya apa? Keluwen diutus akhirnya apa? Nemu iwak. Karena hadis ini gini. Nemu iwak itu gedine luar biasa. Pemotone iku ya wong 13 dilebokno di bunderane moto iku klebu sange gedine iwak iku iwak sing teko laut engko ana hadis e mari ngene Wabillahi qala an Muhammad bin Sirrin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala laqad raaitu teman-teman ningali sareng seni ing awak ingsun wa inni lan satamene ingsun la akhiru iku la akhiru ya Lakhiru itu teblok sapa ingsun fi main dalam barang baina mimbari Rasulillah ing dalam antarane mimbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
ila hujrati Aisyah maring kamare Aisyah radhiyallahu anha. Pagesiyan hale wong kang semaput utawa mukma aleh ayanane izawalu futuri minal a'dha'i ya. Ala ya ing atas ingsun fayaji mangka teka saban aljai sapa wong kang teka. Fayadahu mangka nyeleh sapa aljai rijlahu ing sikile aljai. Ala unukihi ing atase pundak ingsun. Wayaralan ningali sapa aljai anni sak temene ingsun. Iku majnunun iku wong kang gendeng. Pama bi hali araon iku tetep keduwe ingsun min jununin utawi junun utawi pintu ma bi ora naik tetap keduwe ingsun illal ju kejaba utawi luwe rawahul Bukhari. Apa iku mau jenenge Muhammad bin Sirin ya dinalikane apa iki teblok istilahnya kayak swabut ngono di antarane mimbare Rasulullah karo kamare Sayyidah Aisyah dalam kayak ayanan bareng teko ana wong teko iku mau deleh sikile iku di pundake Muhammad bin Sirin terus matur ngerti wong sing teko iku mau nyono bahwasane Muhammad bin Sirin iku wong gendeng Muhammad Sirin itu mau kenapa kok ceblok atau mukma alaih itu sebab saking luwini itu keadaan ashabu Rasulullah kenapa kaya ngono iku mau ya memang para sahabat tadi itu at-ta'affuf wa adamu su'alin nas jadi para sahabat itu enggak minta-minta memang keadaan seperti itu enggak suka minta-minta. Makanya sampai nahan lapar sampai segitunya, sampai atis maput itu. Sampai Abu Hurairah sing mau itu ya, di perutnya itu diganjal dengan apa? Dengan batu. Ditalaini. Sebab tadi itu ada musu'alin nas wasabru ma hum alaih minal fakri. Jadi mereka itu para sahabat memang enggak suka untuk minta-minta. Begitu juga mereka itu sabar dalam keadaan seperti itu. Abi ilaika lana Aisyah radhiyallahu anha qala tufiya kapundut sapa Rasulullah dibunuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padil tawi baju perangi Kanjeng Nabi iku marhunun ikutin gade indah Yahudi yang dalam nggih wong Yahudi bisa lasina ing dalam 30 soan apane So'i min syairin bayani saking kandu muttafaqun alaih. Wabila kana Anas radhiyallahu anhu qala rahana gade sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dir'ahu ing baju perangi Kanjeng Nabi bi syairin kelawan gantung. Pama syaitan lumaku sapa senilan Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bi khubzi syairin kelawan roti gandeng. Wa ihalatin lan gajah kang acur. Tani khotin kang awah ambune. Palakat sami tulan teman-teman krungu sapa ingsun huwa Kanjeng Nabi yaqulu dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ma asbaha ora manjing esuk li ali Muhammadin maring ali Muhammad atau keluargane Nabi Muhammad. Saun apa sak sok tegese takeran iku mau. Kagandu wala amsalan ora manjing sore. Apa sok Fa inna lan satemene ali Muhammad iku latis atu abiyatin iku tongong omah rawahul Bukhari al ihalah tilafat al ihalah bikasil hamzati asyahmu iku bajek ada ibu kang ajur wasani khutu bin nuni wal khaywah ya tilafat asani khutu al mutaghayyiratu iku kang awah ampun. Sampai segitunya keadaannya Rasulullah seperti itu. Sampai Rasulullah itu rela. Bahkan Rasulullah itu gadekno baju perangi nanti
Dek wong Yahudi. Digadekno. Apa imbalane digadekno imbalane iku mau 30 sok gandum. Ini digadekno. Gade itu ya, gade itu enggak boleh dipakai. Barang gade itu enggak boleh dipakai, enggak boleh dimanfaatkan kecuali yang mempunyai barang tersebut. Jadi Yahudi itu enggak boleh memakai atau memanfaatkan alat perang itu enggak boleh. Yang boleh siapa ya Kanjeng Nabi. Kenapa kok dijadikan jaminan barang tersebut? Ya sebab dijadikan tadi itu sebagai jaminan ketika nggak bisa membayar hutang atau nggak bisa membayar sok tadi itu dari gandum, maka baju kurung tadi itu atau baju perang itu dijual. Tapi bukan kehendaknya si Yahudi, tapi kehendaknya si hakim. Seperti itu. Makanya gade ya, istilahnya digadekno. Misalnya gadekno emas, gadekno liyane. Jadi sing manfaatno barang iku mau ya sing duweni barang. Dudu wong sing dititipi gade iku mau. Leng-leng ya. Jadi misalnya koncone sampean gadekno misalnya HP atau liyane, ya sampean gak oleh hak nganggo iku. Kecuali oleh izin teko sapa pemilik. Seperti itu. Itu keadaannya Rasulullah. Sampai Rasulullah wafat, di baju perangnya tadi itu masih di tangan siapa? Masih di tangan orang Yahudi. Kenapa kau seperti itu? Iya. Tapi ada riwayat lain mengatakan bahwasanya Rasulullah itu sebelum dikubur, bahwasanya sudah ada yang nanggung akan apa? Bayar hutangnya Rasulullah. Jadi kalau bisa ya, kalau bisa orang yang wafat itu ya sebelum dikebumikan, usahakan sudah ada yang mau nanggung hutangnya. Supaya apa? Supaya dia tidak disiksa ketika di alam kubur. Sebab apa? Sebab dia masih punya hutang. Belum dibayar atau belum ada yang nanggung. Jadi Rasulullah ketika wafat di situ ada yang nanggung, ada yang mau membayar apa? Salah sinasoan tersebut. Itu keadaannya Rasulullah. Itu zuhudnya Rasulullah seperti itu dalam dunia. Wa adam istiksarihi minha. Tidak memperbanyak untuk harta di dunia itu. Ya kenapa ya? Sebab Rasulullah ingin mengajari para sahabatnya zuhud itu bagaimana. Terus kalau ditanya kenapa Rasulullah kok malah meminjam dari orang Yahudi? Kenapa kok enggak meminjam dari orang yang mukmin atau orang Islam? Alasannya kenapa? Di sini harus kita tahu bahwasanya Rasulullah itu ada kalanya meminjam orang Yahudi itu sebab memberikan contoh bahwasanya muamalah interaksi terhadap orang selain Islam atau orang kafir itu boleh. Ini yang pertama. Jadi kenapa kok Rasulullah bermuamalah dengan orang kafir? Ya sebab Rasulullah tadi itu memberikan hukum bahwasanya boleh muamalah dengan orang kafir. Atau kita takwili di situ hadisnya bahwasanya Rasulullah kenapa kok nggak pinjem atau nggak di uang Islam? Kenapa? Sebab mungkin bisa terjadi bahwasanya orang yang Islam tadi itu ngasih hutang kepada Rasulullah dengan cuma-cuma. Maksudnya apa? Rasulullah nggak usah bayar. Ini akan memberatkan si sahabat tersebut. Itu pemikirannya Rasulullah seperti itu. Ada yang bilang seperti itu. Kenapa Rasulullah tidak pinjam langsung terhadap sahabat yang muslim? Khawatirnya tadi memberatkan sahabat tadi. Seperti itu. Ada disebutkan di situ an ashabu lam yakunu syai' aw khasya alla ya'khudhu iwadon. Jadi ada kalanya mungkin para sahabat itu nggak punya. Sebab keadaannya sahabat waktu itu kebanyakan zuhud. Makanya pinjam terhadap orang kafir yang mempunyai harta tersebut. Akhirnya pinjam ke orang kafir. Atau tadi, jadi kalau pinjam orang mukmin atau orang Islam, khawatirnya Rasulullah itu ketika mau bayar orang mukmin nggak mau. Malah Rasulullah ini memberatkan orang mukmin tersebut.
Jadi nggak apa-apa ya, nggak apa-apa interaksi atau muamalah terhadap orang kafir itu nggak apa-apa, ya, nggak apa-apa. Rasulullah sendiri seperti itu, menggadaikan baju kurungnya itu kepada orang Yahudi. Fabila iklan Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala, laqad ra'aitu teman-teman ningali sabaina ing 70 min ahli sufah. Saking ahli sufah. Ma min humarana iku saking ahli sufah rajulun tayyung lanang alaihi iku ing atase rajul ridaun utawi selendang imma izarun ana kalane sarung wa imma kisan ana kalane baju kurung. Kadara batu teman-teman nyancang sapa ahli sufah fi a'naqihim ing dalam pira-pira dulune ahli sufah. Pundai ahli sufah minha sangking kisah bahwa izar atau arita ikama maya belugo rata muka nisfasa kaini ya belugo tamaka apa ya maya belugo rata muka apa kisah itu mau nisfasa kaini eng separone tentol paminal mas setengah sangking izar atau kisah itu mau maya belugo rata muka al-ka'baini eng polo kaya cuma maka ngumpulake sabarajulun eng kisah itu mau biyadi kelawan tangane rajul karahiyatan karena sengit antura yen tuningan auratuhu apa aurate rajul rawahul bukhari Fabila kalan Aisyah radhiyallahu anha qala kana ana fa fi Rasulillah apa gon sarine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan lema iya. Min audumin ini sama apa? Min adamin saking lulang kang jin sama. Adamin ya. Lek udum iku lawah, lek adamin iku lulang sing wis mari di sama. Asbuhu utawi isine adam iku lafifun iku godhong kurma iki godhong kurma sing wis ki alus dilembutno iku panggon sarene Kanjeng Nabi iku ya teko apa teko lulang terus jerone apa jerone iku mau godhong kurma sampai kaya ngono sampai Rasulullah nalikane sare iku bekas kulite iku bekas apa bekas lemek iku mau itu keadaannya Rasulullah. Babi ilaika lain Umar radhiyallahu anhu maqala kunna nasabahin ku julusan iku lelungguhan ma Rasulillah serta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ida jana lekane teka sapa rajulun sapa wong lanang minal ansari saking sahabat ansar fasallama maka ulo salam sapa rajulun alaihi ngatasi Kanjeng Nabi suma adbaran nuli mundur sapa ansari sapa sahabat ansari Pakala matur sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya akhal ansar hudulul ansar wis apa istilahnya lo akhun berarti itu panggilan terdekat teman kalau dipanggil wahai akhi atau dulurku berarti itu konco rakete dianjurkan seperti itu kaifa iku hale kaya apa akhi utawi dulur ingsun Sa'd bin Ubadah rupane Sa'd bin Ubadah pakala mangka matur apa al-ansari salihun iku wong kang saleh pakala mangka matur sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutai sapa ning yautu iku nyambang sapa manhu ing Sa'd bin Ubadah nikum sange sira kabeh pakala mangka jumeneng sapa Kanjeng Nabi wakumna lan jumeneng sapa ingsun ma'ahu sertane Kanjeng Nabi wa nahnu tawi ingsun iku bid'ata asyara iku pepantan kira-kira 10 ma'alaina rana ing atase ingsun ni'alun utawi pira-pira sandal wala khifafun lan ora pira-pira muzah selae khuf wala qalani sunan ora pira-pira kopiah penutup kepala wala kumusunan ora pira-pira klambi kur
Panam silan lumaki sapa ingsun fitil kasibai dalam mengkuno kang aran Sibah, tanah Sibah. Hatta jina sehingga temeka sapa ingsun hu ing Sa'ad bin Ubadah. Pas tak kara mangko amrih mundur kaumu sapa kaum Sa'ad min hauli saking kiwa tengene Sa'ad. Hatta dana sehingga parek sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabu lan sahabat Rasulullah. Alladzina rupane maka mau kang sertane Kanjeng Nabi rawahu Muslim. Di situ disebutkan apa tausiatul bagan wizair. Jadi wa iyadatul marid disunahkan ketika ada teman itu gak sakit dijenguk. Ya, dijenguk. Ya. Ketika dijenguk kemudian di situ ada banyak orang ya, ingat kalian sebutkan di situ ya. Fastakhara qaumuhu min hauli hatta dana. Ingat-ingat ketika kalian dalam satu majelis atau ketika mengunjungi orang sakit, kemudian ada tamu yang datang, atau kalian ketika sowan ke guru kalian, kemudian ada orang yang baru datang, kalian usahakan tausiatul makan lizair. Jadi kalian harus apa? Harus memberikan tempat duduk bagi orang yang baru datang. Ingat ya, misalkan menjenguk banyak orang di situ dalam keadaan berdiri, kemudian baru ada orang yang baru datang. Kalian harus minggir. Supaya apa? Supaya orang yang baru datang itu menemui orang yang sakit tadi. Seperti Rasulullah di situ. Jadi ingat-ingat di situ ya. Jadi ketika ada orang yang baru datang, kalian kasih kesempatan di situ. Kemudian suhudus sahabah wa taqalluluhum minal malabis. Itu keadaannya para sahabat. Apa dan enggak pakai sandal, enggak pakai musah, enggak nganggo tutup kepala, kan kelambi baju kurung ya enggak nganggo, tapi nganggo kelambi biasa-biasa. Itu keadaannya para sahabat. Baju kurung berarti termasuk orang yang kaya waktu itu, bajunya akeh, tinggi. Itu keadaannya para sahabat dan Rasulullah SAW. Babi ilaikal Imran bin Husain radhiyallahu anhu manin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna usatawni kanjeng Nabi kala dawa sapa kanjeng Nabi khairukum qarni wa summa alladhi yalunahu. Khairukum tawilui bagus-bagus sira kabeh qarni ku ahli mongso ingsun. Kanthi sahabat semalladina nuli wong akeh yaluna kang tinemu sapa alladina hum ing qarni. Tegese sapa tabi'in. Tabi'in itu akhirnya tahun piro? Tahun 220 Hijriah. Itu akhirnya tabi'in. Semalladina nuli wong akeh yaluna kang tinubu sapa alladina yatlunahum ing yatluna kang tinubu sapa alladina hum ing alladina yalunahum. Qala Imran ngucap sapa Imran fama adri mengko ngerti sapa ingsun. Qala dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam marrataini kelawan rong ambalan au salasan utawa telung ambalan. Semaya kuno nuli ana ba'dahu main dalam sa'use qarni kaumun sapa kaum yasyaduna yang saini sapa kaum wala yustasyaduna ora den seksaini sapa kaum wa yakhununa lan khiyanat sapa kaum wala yu'tamanu lan ora den percaya sapa kaum Paidaruna lan podo nazar sapa kaum wala yufunan ora nekani nazar. Tegese wis langgar nazar. Wa darulan pertela fihi ma dalam kaum sama apa? Asabasi. Asimanu apa lemu. Muttafaqun alaih. Itu paling bagusnya golongan atau perkelompok itu ya para sahabat itu sebab mereka itu bareng sama Rasulullah sumber syariat masih ada maka mereka beruntung para sahabat. Nggak ada madhab itu, nggak ada waktu sahabat itu nggak ada. Jadi kenapa kok timbul madhab fikih, madhab Hambali, madhab Hanafi ya sebab waktu itu nggak ada Rasulullah, sudah nggak ada sumber hukumnya itu nggak ada. Akhirnya mereka istihad, makanya ada namanya madhab.
Beda dengan sahabat. Kalau sahabat itu sumber hukumnya masih ada. Ketika ada masalah langsung tanya sama Rasulullah, dijawab. Ketika umatnya di situ tanya, pasti apa langsung dijawab oleh Rasulullah. Ya, jadi ada orang tanya tentang Tuhan itu bagaimana. Ketika Rasulullah itu nggak punya jawaban, pasti diam diam. Akan turun apa? Akan turun wahyu. Jawabannya apa? Qul huwallahu ahad, dikasih jawaban. Langsung akan keluar di situ. Bahwa sebab sumber hukum itu masih ada. Kalau zaman kita bagaimana? Ya kita harus lewat dengan madhab. Ketika menghukumi sesuatu bagaimana? Ya kita pakai madhab. Jalurnya dari madhab fikih. Kita kalau zamannya Rasulullah, kalau ada orang itu bilang begini nggak perlu bermadhab, itu keliru. Sebab dia itu nggak hidup di zaman Rasul. Ate takok sopo, ya. Di ngomong kembali ke Al-Quran dan hadis, keliru dia itu. Ya. Sebab apa? Sebab kita itu bukan hidup di zaman Rasulullah. Kalau ada permasalahan baru bagaimana? Ya kita ikut jalurnya madhab di situ. Sebab nggak mungkin kita langsung tanya sama Rasulullah. Ya, orang yang menganggap seperti itu keliru itu. Ya. Ingat-ingat ya, seperti itu. Maka kita harus bermadhab. Dalam segi apa? Dalam segi fikih atau akidah kita harus bermadhab. Ketika ada permasalahan, kita bagaimana menjawab? Kita lewat di situ. Lewat dari madhab. Langsung sama Al-Quran hadis. Orang yang bodoh itu. Yang langsung ngomong dari Al-Quran dan hadis. Jadi besok ya, ketika golongan atau kelompoknya sahabat, kemudian tabiin, kemudian tabiut tabiin sudah habis, maka di situ akan timbul kaum yang mana mereka itu yasyhaduna wala yustashhadun. Di syahadat zur itu gak seharusnya jadi syahid, malah jadi syahid. Utawa nalikane diikut nyekseni perkara tapi dia gak gelem dadi syahid. Fayakhunun wala yutaman. Jadi akeh khianat di para sahabat, para tabiin itu untuk khianat itu sedikit. Jadi kalau setelah kaum tersebut maka akan banyak yakhunun wala yutaman. Enggak dapat untuk dipercaya, sulit untuk dipercaya habis itu. Di Imam Malik itu masih termasuk tabiin. Imam Malik masih Hanifah juga. Masih menemui di situ tabiin. Temannya sahabat juga. Bayadaruna wala yufuna, akeh nazari tapi gak dilakoni. Akeh zaman saiki nazari akeh tapi gak dilakoni. Tak lakoni. Bayadharu fihim asiman. Ala zaman sekarang kan akeh wong sing lemu ya. Akeh sing lemu. Pemangane akeh. Memang hadis ini memang nyata. Ya, sama sekarang orang yang gemuk itu banyak, akeh mangane. Ya. Di situ disebutkan apa fadlu ahlul qarn. Jadi ada keutamaan bagi mereka para sahabat. Ya, para sahabat sebab mereka itu orang yang pertama atau orang yang dahulu ketemu dengan Rasulullah. Maka fadlun dapat utama mereka itu. Apabila iklan Nabi Umamah radhiyallahu anhu qala tawassafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ibn Adam wa anak turuni Adam, innaka satamani sira anta betulah. Indalai masrahake sira al-fadla ing bondo turahan, khairun iku luwih bagus laka keduwe sira. Wantum sikalan oleh yento. Negar sirahu ing al-fadla sarun iku luwih bahaya laka keduwe sira. Wala tulamulan ora din wodo sira ala kifafin ing atase kecukupan. Pabdalan ngawitana sira biman kelawan taulu kang wajib ngingoni sira. Ing man rawahu Tirmidzi. Qala hadisun hasanun sahih. Boleh idharul insan qadra hajatihi wa hajati iyalihi minal mal. Boleh menyimpan harta untuk kecukupan dirinya, juga kecukupan bagi orang yang dia
istilahnya rawat. Jadi nggak apa-apa menyimpan harta, itu nggak apa-apa untuk kebutuhan mereka, nggak apa-apa. Misalkan kalau lebih harta tersebut atau simpanan tersebut, maka infak itu lebih bagus. Ketika persediaannya kok lebih, maka lebih baik diinfakkan di situ. Makanya disebutkan infaqu zaid ala alal hajah fi wujuhil khair wal bir. Jadi lebih baik kalau ada sisa atau turahan atau simpenan iku mau istilahnya wis mencukupi kok luweh, maka ini sing luwan iku la iso diapakno, la iso iku diinfakno fi wujuhil khair wal birri, di dalan sing apik. Ya la iso la ana luwehan ya masjid di ini infak atau madrasah atau pondok dikani infak ya, utawa ana tanggane nalikane ate mondok durung duwe sangu dikani sangu gak apa-apa. Itu termasuk wujuhul khair, termasuk jalan yang Wabillahi qala an Abdullah bin Mihsan al-Ansari al-Khatmi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mas bahwa orang mancing isu mingkum sangi sira kabeh aminan iku wong kang iman fi sirbihi dalam dalane awak dhewe ne muafi halidin para sakit fi jasadi dalam jasad iman indahu dalam sandingan man kutun utawi kekuatan yaumi dalam dinane man bahkan nama kaya satu menit barang hijab simpen tahu tetap kedua man ad-dunya apa dunya bihada firiha kelawan sebagiane dunya rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sirbihi talawat sirbihi bikasri sini al-muhmilat ai nafsi tegese awak dhewe wakil lan ngendika ake kaumihi Wabila ikalan Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa Rasulullah qad aflah teman-teman bejo man sapa wong aslam kang mancing Islam sapa man wa kana lan ana baris dua baris kene man iku kapa apa niku nyukupi apa rizki wa kana lan dadi ridho utawa dadi qanaah bu ing man sapa Allah Gusti kelawan barang ata paring sapa Allahu ing ma Wabila kana Nabi Muhammadin Fadalah bin Ubaid al-Ansari radhiyallahu anhu ammah wa annahu satamani Abi Muhammad Fadalah iku sami aga krungu sapa Muhammad Fadalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawu sapa Rasulullah tuba bejo temen ketika uripan kang apik utia kang paring hidayah sapa walil Islam maring Islam maka lan ana apa iso apa kauripane man kafafan iku kecukupan wa kunnia lanten ridhoni wabillahi qala Ali bin Abbas radhiyallahu anhu maqala kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ya pitu iku nginep sapa Rasulullah al-layali dalam bira-bira wengi al-mutatabi'ata kang nuli-nuli tawiyan halih wong kang duwe walu halih utawi ahline Kanjeng Nabi la yajiduna raten nemu sapa ahlun asaan ing dahar dalu pakana lan ana sapa Kanjeng Nabi aksara khubsihi iku luwih akeh rotine ahluhu aksara iku luwih akeh pakana lan ana iku aksara khumsi iku luwih akeh rotine ahluhu khubsu syairi apa roti gandum rawahu Tirmidzi faqala hadisun hasanun sahih suno ta'affuf dengan ta'affuf di dunia dan al-kifayah faqad tahaqqaqa lahu khairun ma fid dunya. Wa rasul khair al-Islam.
bahwa asasu liqabulil amal. Di asas untuk kebaikan ya dengan Islam. Kalau dia itu beragama Islam kemudian sedekah beramal yang soleh ya besok dia beruntung ketika di akhirat. Beda kalau dia itu dalam keadaan kufur, amal baiknya ketika di dunia enggak ada balasannya ketika di akhirat. Makanya Rasul khair. Kemudian al-qanaah ya hakikatul ghina. Jadi qanaah nerimo ing pandu. Istilah ridho nalikane dikani bagian kaya iku mau ridho. Ya iku sing dikatakan sebagai ghina, wong sing sugih. Awake cukup ngerasa cukup. Jadi iling-iling di tiap wong iku wis ana bagiane dhewe. Jadi ojo mempeng terus golek bondo. Terus nalikane anak masal akhire don, akhire apa istilah awake rusak. Aja sampai. Jadi kudu ana diimbangi antarane ibadah, antarane golek rezeki harus diimbangi. Aja terlalu kenceng terus akhirnya apa? Akhirnya ana masalah, akhirnya don. Jadi kudu diimbangi antara ibadah karo rezeki nih, oleh rezeki. Jadi syariat itu kudu ono deh. Ya jadi bejo wong sing agama Islam mari ngono rezekine iku cukup. Mari cukup di iku ridho. Teka kecukupan iku mau beruntung di tuba. Iku termasuk golongan wong sing beruntung. Sa'adatul mar'i fi kamali dini wa kafa fi aisyihi faridahu bima atahu. Itu termasuk orang yang beruntung. Jadi duweni agama Islam, mare ngono kauripane wis cukup, terus iku mau ridho. Laku cukupan iku mau. Abi ilai kalawan fadalah bin Ubaidin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Rasulullah ida salanan kana salat sapa Rasulullah bin nasi kelawan manungsa. Ya khirru iku gugur sabari jalan sapira wong lan min qamatihim saking jejeke rijal fi salat ing dalam salat minal khasasati karana bangete luwi bahwa mahlawatabi rijal iku ashabus sufah 70 iku menalikane salat sampai ceblok sebab nahan luwi ata yakula sehingga ngucap al-arabu sapa wong badui kaula yutai mengkuno ahli sufah majani niku wong gendeng ape faida salat mengilang salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insarafa buyaran sapa Kanjeng Nabi ilahi maring ahram akala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi lau ta'ala munalamun sira kabeh maing barang lakum kang tetep kedue sira kabeh ing dalam mugi Gusti Allah la hababtun mongko nyekti demen sira kabeh antas dadu ing yento sanung sira kabeh faqatan ing sifat fakir wa hajatan lan sifat butuh rawahu Tirmidzi wa qala hadisun sahih al khasasa tilawat al khasasa kal faqatu iku sifat fakir fal juulan luwi asyadi tukang banget jika ada nih sahabat kaya itu malu sufah nalikane sholat terus ngadeg jejeg akhirnya lugur ceblok nahan luwi. Kenapa ya itu mau para sahabat ahli sufah itu lebih mengutamakan apa janjinya Allah besok ketika di akhirat. Rela untuk apa? Rela untuk tidak minta-minta terhadap manusia. Tetap rela dengan keadaan seperti itu dan sabar dalam keadaan fakir seperti itu. Itu para asal sufah. Nalikane salah sampai ceblok nahan luwe. Nahan. Fabila iklan Abi Karama al-Miqdad bin Ma'id ya kariba radhiyallahu anhu qala sami itu kurma sabang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu tawasaba Rasulullah mala orang ngebak-ngebaki apa adami sapa Bani Adam bi aning wadah syarran kang ala min batni saking wetenge adami bihasabi Bani Adam tetap kelawan perkara kang nyukupi anak turune Adam akalatin utai pira-pira puluhan yukimna kang jejekake apa akalat sulbahu ing iga wekase Ibnu Adam paing kena mengkalamun ana apa malak iku la mahalata iku ora pasti
Pasulusun maka utawi sepertelone iku li ta'ami ketuwe panganane Ibnu Adam. Pasulusun utawi pertelone kang meneh li syarabihi iku ketuwe unjukane Ibnu Adam. Pasulusun utawi pertelone kang meneh iku li nafsi iku ketuwe sampeyan nafas apa nafasi apa nafasi iku keduwe nafase Ibnu Adam. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahih. Akalatin dalam akalatin ay lukamun tegese pira-pira puluhan. Ini kuno irsad ila iklal minat ta'am fa inna kasrata ta'am tusabbibu al-khumur batub situs sihah. Dianjurkan untuk makan yang sedikit. Kenapa? Sebab kalau banyak makan itu bisa menyebabkan malas, khumur. Ya bisa menyebabkan kesehatan itu bisa berkurang. Jadi harus bisa mengatur antara sulusul ta'am wa sulusul syarab wa sulusul nafas. Jadi harus dibagi. Jadi sepertiga untuk makanannya, sepertiganya untuk minumnya, sepertiganya untuk apa? Untuk minumnya. Jadi ojo dienggo mangan to akhirnya ngombene titik. Akhirnya kena penyakit, akan penyakit. Sebab gak iso imbang antarane ngombe, antarane mangan, antarane ambekane gak dibagi. Akhirnya apa? Akhirnya ndadekno apa kumul males. Paling ndadekno kesehatane iku berkurang. Ya ora iya. Makanya hadis iki nganjurna kaya iku mau. Kudu iso mbagi istilah ngimbangno antare mangan karo ngombe. Biasanya wong lek wis luwe ngono iku mangane akeh dadi lali ngombe ini ya. Lek wis kaya iku mau akhirnya apa kesehatannya kurang. Ya kesehatannya kurang gak iso ngimbangi. Lek iso ngombe karo mangane iku kudu imbang. Ngombene sing akeh gak apa-apa. Sebab lek kurang ngombe iku iso ndadekno penyakit. Akeh ya, jadi kurang ngombe iku iso nyebabno penyakit. Akeh penyakite nalikane kurang ngombe. Lha sampean takok nalikane sampean loro. Biasa dokter itu nganjurna apa ngombene sing akeh, ya ta? Ngombene sing akeh sebab awak iku nalikane kena banyu iku iso normal. Jadi nalikane mari mangan usahana ngombe. Ya diusahana ngombe niku kudu iso ngatur antarane panganan karo ombenan kudu diatur. Mari ngono apa ambekane ya diatur. Ya. Tingkas wa bi ilai kala Nabi Umamah. Iya sebenarnya Sa'labah Al-Ansari Al-Harisi radhiyallahu anhu. Qala dzakara nutub Sapa ashabu Rasulillah sapa sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yauman ing dalam sidina, ing dalam sandi Kanjeng Nabi, ad-dunya ing dalam dunya. Ad-dunya ing dunya. Faqala maka matur sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala tasma'u wa nata'ara krumu sira kabeh. Ala tasma'u. Innal badadata sak temene asore tingkai lahir. Iku minal iman iku saking sampurnane iman. Innal badadata minal iman. Ya ning ngrasakake sampeyan at-taqah kulu. Iku asore dunya rawahu Abu Dawud. Al-badadah dilang al-badadah bil baik kelawan ba al-muwahhadati kan titik ingisor wa dzalain lan zallur al-mujamatain kan titik ilu. Wa hiya dilang al-badadah iku rasasatul hayati iku asore tingkah. Fatar gufahiril libasi lan ninggal baguse penganggu. Wa amma ataqahul fabil qafi kelawan qaf. Wal ha'i qala ahlul lughah al-mutaqahhilu huwa ar-rajulu iku wong lanang alia bisukang garing al-jildi abane kulite min khusunatil aisi saking kasare urip kangilane urip patar ketaraf fuhi lan ninggal enak-enakan dunya kaya iku mau disebutkan di situ minal iman saking iman yang sempurna. Maksudnya apa? Dalam keadaan susah atau takallul min zinatid dunya wa tana'um fiha. Jadi ngidik apa istilahnya
ngitik-ngitikno perkara dunya. Jadi gak akeh. Jadi kenikmatan dunya dia iku ngerasa titik ae cukup, ridho teko kenikmatan dunya iku mau. Karena iku mau dikatakan sebagai minal iman, termasuk sempurnane iman. Nalikane ditikani bagian ngono iku mau gelem sabar, gelem terima, gelem qanaah. Jadi bakal termasuk minal iman, teko apa sempurnane iman. La yani tarkut tajammul idza lam yukhalijuhu kibrun wa khulaya. Jadi hadis ini ya disebutkan wahiyya rasulatul hayah wa tarku fakhirul libas. Di hadis ini kalau orang itu mempersedikit pakaiannya atau makanannya kebutuhan dunia sedikit itu enggak apa-apa. Tapi kalau dia itu gak lebih dari situ, misalkan pakaiannya bagus, rapi, mahal-mahal, ya rapi, bagus. Tapi dia diniati untuk apa? Untuk memuliakan. Memuliakan apa? Memuliakan ilmu misalkan. Pakaiannya bagus, putih, rapi, minyaknya yang harum, ya harganya mahal, gak apa-apa. Jadi di situ gak apa-apa. Sebab di situ untuk apa? Untuk memuliakan ilmu. Untuk memuliakan majelis ilmu. Enggak apa-apa. Pakai pakaian yang bagus, yang rapi enggak apa-apa ketika majelis. Harganya mahal enggak apa-apa. Sebab kita niatkan untuk apa? Memuliakan ilmu. Sebab ilmu itu mulia, maka pakaian atau perhiasan kita harus yang mulia juga. Dan jangan sampai kita itu merendahkan. Misalkan hadir di majelis ilmu, pakaiannya sing kumuh, pakaiannya sing kotor, yang ngetokno lek zuhur. Cocok. Dinalikane golek ilmu, hadir di majelis ilmu diusahakan. Di pesta niati sing apik. Dinalikane Jumatan, ya nalikane Jumatan merupakan sing putih bersih rapi. Jubahe sing apik, ora ngluntung kabeh. Gak lungset kabeh. Mari tinggu turu terus budal Jumatan. Lungset kabeh, kotor kabeh tinggu Jumatan. Diusahano nalikane Jumatan iling-iling apa istilahnya mulyakno dina sing apik, mulyakno ibadah Jumatan. Ganjaran sampean. Lelak mulyakno sing ngono iku sampean nalikane urip di donya bakal dimulyakno. Iling-iling kaya iku mau ya. Jadi sampean oleh kenikmatan untuk apa istilah oleh rezeki sing akeh sampean tuku pakaian ya sing apik sekalian. Kanggo apa kanggo mulyakno golek ilmu mulyakno ilmu. Jadi ojo tanggung-tanggung pokoknya lek urusan syariat, urusan agama, ojo tanggung-tanggung ya. Jadi sampean tuku klambi, tinggu salat, tuku sing apik. Ya, tuku sing apik sing pantes. Ya senajan regane larang pasti ana balesane kok. Bakal oleh gantine. Sebab iku mau kanggo sing apik, ya bakal oleh oleh apik. Eling-eling ya. Jadi gak apa-apa. Kanggo minyak sing regane larang nalikane hadir majelis ilmu. Ya gak apa-apa. Itu apa mulyakno ilmu. Jadi dari dulu kita itu ya. Ketika di Hadramaut itu ya, kenapa kita itu seperti itu? Makanannya yang enak-enak. Ya tiap hari biasanya pakai ayam, ketika Jumat dengan daging kambing. Kenapa kita muliakan? Sebab dia itu thalabul ilmi, sebab membawa ilmu, cari ilmu. Kita muliakan seperti itu. Ketika pakai baju, kita itu beli baju yang harganya mahal, yang rapi. Kalau ditanya kenapa kok seperti itu? Ya kita muliakan ilmu. Tidak apa-apa seperti itu. Ya, sebab tujuan kita itu, ya tujuan kita baik. Bukan karena tujuan bangga atau sombong. Jangan sampai ketika kita pakai pakaian yang rapi, yang bagus, yang harganya mahal, terus kita sombong. Sarungnya sing apik, regane larang, terus dia sombong. Gak ana sing iso tuku kaya iki. Akhirnya sombong, aja sampai sing ngono iku. Ya, dinalikane dikene kenikmatan sing apik, lah iso kita niati sing apik. Aja sampai sombong utawa ngerasa paling apik. Aja sampai. Ya, jadi iling-iling di kono. Urusan agama lah iso di kono sing apik-apik ya. Jadi aja sampai ya nalikane salat gawe rukoe cuman duwe loro. Klambine duwe 20. Klambine regane larang-larang, rukoe regane pira puluhan ewu tok. Gak mikir. Jadi
apa istilah urusan agama lek iso sing apik sisan. Nalikane ngetokno bondo kanggo urusan sing apik, urusan ibadah pasti bakal ana balesane sing apik. Yakin ae. Bahwa sebab barang sing ditokno kanggo kebaikan bakal balik maneh luwe-luwe. Eling-eling ya sampean nalikane oleh kenikmatan niat ono sing apik aja sampai sombong. Kemarin kan ada Jubair Rasulullah itu kan nggak terlalu lebar kan, apa ini namanya ini kumnya atau lengannya itu nggak terlalu ombong sebab Rasulullah itu nggak ada sifat sombong di situ seperti itu. Terkadang Jubair sampai merasa Jubair biasanya tangannya itu wombo biasanya wong Sudan gitu. Jadi wong Sudan itu lengannya itu sama ini apa ambane itu sama ini ambane lengannya. Jadi itu kalau kebiasaan mereka seperti itu berarti nggak ada sifat sombong. Biasanya kalau orang itu pakai pakaian yang besar, pakai pakaian yang panjang, jadi malas, rasa sombong ya. Delok wong sing apa istilah rojo-rojo itu. Pakaiane piye? Kan jubahe ombo-ombo tutu ya kan. Dadi nalikane mlaku malas. Alan-alan ya kayak wong sombong. Itu nalikane wongku pakaiane sing biasa. Kayak mlaku-mlaku kan biasa. Itu oleh wong sing pakaiane iku dawa-dawa terus ombo-ombo. Wedi lek rusuh ya kan. Wong lek mlaku. Enggak. Di intinya iku mau tidak ada larangan untuk kenikmatan di situ, memperlihatkan kenikmatan. Asalkan apa? Asalkan jangan sampai ada rasa sombong atau bangga dirinya. Tidak ada yang bisa seperti itu. Jangan sampai. Kalau dapat kenikmatan dunia kita syukuri. Kita harus apa istilahnya harus qanaah, nerimo ing pandu. Sebab setiap orang itu sudah ada bagiannya sendiri. Tugas kita apa? Tugas kita adalah qanaah. Itu yang perlu kita ingat-ingat. Tugas kita apa? Tugas kita adalah qanaah. Kalau kita sudah qanaah pasti kita itu akan merasa cukup terus. Jadi yang perlu kita ingat adalah setiap orang sudah ada bagiannya sendiri-sendiri. Tugas kita apa? Yaitu qanaah. Kalau kita sudah bisa merasakan qanaah, pasti akan merasa kecukupan semuanya di situ. Bakal enak. Ya, enggak ono sifat Rasulullah. Ya, jadi seperti itu. Jadi hadisnya Rasulullah mengajurkan kita, mengarahkan kita untuk ibadah atau urusan agama itu luar biasa. Jadi alangkah beruntungnya orang yang pernah itu bersama Rasulullah. Secara langsung diajarkan oleh Rasulullah. Beruntung mereka para sahabat itu beruntung. Ya, termasuk afdal, termasuk orang yang lebih utama mendapatkan keutamaan itu sahabat. Walaupun secara ilmu misalkan zaman sekarang itu lebih pintar dari sahabat, tetap yang utama tetap para sahabat. Al-fadlu alal mutaqaddim wa in ahsana al mutaakhir. Jadi keutamaan itu tetap didapat oleh orang yang pertama. Walaupun orang yang paling akhir itu ilmunya lebih baik atau mendapatkan lebih bagus, tetap keutamaan bagi yang pertama, yaitu para sahabat. Wabillahi anak Abdillah ilahuna wallahu a'lam bis-shawab. Ya Rabbana fa'na bima 'allamtana fa'una rabbi wa qarabatil lana fi dinina ma'anil qudri unta wa zakar rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan حلالا دائما وأحل أتيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشرور وأقر بالرضا منك العيون واجعلنا ربنا كل الديون قبل أن دينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تكشف الصفا من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل شرفا وعلى الأصحاب الغرام اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته
Allahumma shalli ala Muhammad.